Nyob zoo ib tsoom txhua leej txhua tus sawv daws uas zoo siab hnub no nej tseem tau tos los ntsib peb saum peb lub channel saum huab saum cua ntawm no thiab. Lub sij hawm no ces yog ib lub sij hawm uas txaus ntshai thiab kawg nkaus li uas muaj cov kab mob COVID-19 no los rau peb lub teb chaws Viaj Nam ntawm no. Hnub no ces kuv coj peb sawv daws los tham thiab los piav txog peb cov kab mob COVID-19 ntawm no na. Raws li lub sij hawm tam sim no ces hauv peb teb chaws Viaj Nam nyob rau lub xeev Lai Châu, huyện Tam Đường ntawm no ces muaj cov kab mob COVID ntawm no loj kawg nkaus li lawm. Tam sim no nram uas tej teb chaws xeev Hà Nội thiab uas thành phố Hồ Chí Minh ces kuj muaj loj kawg nkaus li thiab. Tag nrho teb chaws Viaj Nam no ces qhov twg los yeej muaj loj, tiam sis tam sim no peb nyob rau pem lub xeev Lai Châu uas Tam Đường ntawm no ces nws kuj muaj COVID loj kawg nkaus li lawm. Raws li yav tag los uas muaj yog kab mob COVID-19 no mas pem peb lub xeev Lai Châu no mas tsis tau muaj mob kiag li na. Twb đợt một mas tsis tau muaj, đợt hai tsis tau muaj, đợt ba tsis tau muaj, tiam sis mas đợt bốn tam sim no ces pem peb lub Tam Đường ntawm no ces muaj cov kab mob COVID-19 no loj kawg nkaus li. Thaum uas nyuam qhuav pib đợt ba ntawd ces pem peb lub Tam Đường ntawm no ces muaj cov uas hais tias F0 uas twb mob lawm, ces lawv hu tias F0 ntawm no, ces kuj tau uas yog tiếp xúc rua cov uas F1, ces F1 thiaj nws tau nrog tus uas tsis mob tham pem, ces tus tsis mob ntawd ho mus nrog lwm tus tham pem, ces tus ntawd ho mus nrog tus tham pem, ces muaj tug thib tsib ces twb tau mus cách ly, twb uas hais tias mus nyob hauv cov tsev uas tsis muaj neeg lawm. Tiam sis lub sij hawm no thiab uas thaum ntawd ces tsis tau uas ntaus tseeb ces nws kuj uas txaus ntshai kawg nkaus li. Yog tias leej twg mob lawm ces kuj uas txaus ntshai kawg na. Ho lub sij hawm tam sim no ces cov uas F1, F2 ces twb tsis muaj tác dụng dab tsi lawm, cov uas mob hlo lawm nws thiaj li tau mus nyob tsev kho mob lawm xwb. Raws li cov uas tub kawm ntxhais kawm nyob hauv tej uas tsev kawm ntawv ntawd ces tam sim no lawv cov uas mob, tus uas tham pem nrog tus uas mob lawm ces nws twb tsis tau mus so lawm, nws kuj tuaj kawm ntawv bình thường, uas hnub twg uas nws mob ces nws thiaj li tau so xwb. Tiam sis mas cov kab mob COVID-19 ntawm no nws kuj uas txaus ntshai kawg nkaus li thiab sawv daws. Yog tias thaum koj mob lawm yuav ua rau koj ib cev nws yuav tuag zawm tuaj thiab koj lub cev koj lub qa nws yuav qhuav qhawv tuaj thiab koj noj dab tsi los nws yuav tsis hnov qab li lawm sawv daws. Yog li ntawd ces peb sawv daws yuav tsum uas nyob zoo, tsis txhob tawm mus ub mus no, tsis txhob mus deb, tsis txhob mus ub mus no es yus thiaj li tsis lai cov kab mob no mus rau lwm tus, thiab txawm tias koj mob los koj thiaj tsis lai rau lwm tus, ho yog tias koj tsis mob es lwm tus thiaj li tsis lai rau koj es nyob twj ywm hauv tsev peb sawv daws nyob kho yus tus kheej kom zoo zoo xwb. Thiab tsis tas li ntawd lub sij hawm no hauv peb xeev Tam Đường ntawm no ces muaj coob kawg nkaus, tus twg los yeej mob li lawm, tseem tshuav tej tug uas tsis tau mob uas nyob puag pem tej toj siab hauv pes lawm xwb. Cov uas Hmoob uas nyob pem toj siab ces lawv kuj tsis ua cas thiab, tiam sis mas cov Nyab Laj uas nyob hauv nroog ntawm no ces tus twg los kuj mob li lawm thiab. Twb tsis hais tas li ntawd, tam sim no ntawm kiag kuv ib sab ntawm no kuj muaj cov uas mob thiab es kuv kuj tsis tau ntshai tiag, tiam sis mas kuj txaus ntshai kawg. Es peb los sib ntsib li no xwb es muaj lwm lub sij hawm peb mam los sib ntsib dua. Es txawm hais tias kuv hais tsis zoo thiab zoo thiab phem los nej sawv daws ho pab txhawb nqa kuv thiab ho los comment thiab like subscribe rau kuv es kuv vam thiab cia siab hais tias peb yuav los sib ntsib li no mus txhua lub hnub. Es peb los sib ntsib no xwb es nyob zoo txhua leej txhua tus sawv daws na.